Komemorasaun tinan 20 restaurasaun independénsia Timor-Leste, Maun Oka Larandiak na'in ba rudal 7984, iha esperansa katak Timor-Leste bele moris iha pás no estabilidade nia laran. Família boot Oka Larandiak, rudal 7984, hato'o parabéns ba loron restaurasaun da independénsia, RDTL, ba dala 20. Parabéns ba povu Timor tomak. Hein katak Timor-Leste sai nafatin nasaun ida ne'ebé maduru, iha pás no estabilidade. Parabéns, parabéns no parabéns.